Kahit jud og makapamutang. Can you see the glow on the right side, diba? Yeah. Super cute muñeca gid si Ma'am Priscel. You can see there's a very Fine. type of glow and then freshness sa tika. So, compared sa Yeah. other side. Diba? If you Yeah. look here, Yeah. the right ug sa left niya. Correct yun. But dili siya ka ng over because it just color corrects your skin bitaw. And then Yeah. katong yung pink na mga capsules to help your skin glow at the same time. Yung pieces sa inyong nose, you included, your under eyes, even over your lids. And when you put bitaw kaning moisturizer, wala naman tayo eye cream, diba? So, imo siya sa occipital bone nimo sa imong face. So, where's your occipital bone? This is from your brows down to here. That's your application for your eye cream. Not necessarily nga nasa imong eye bags. Okay? So, Apilon da diri? Yes. Here, kani, occipital bone. Kung asan ito feel yung socket sa imong eyes, dala ka mag-apply of eye cream. Katong eye roll nato Ma'am Lyle, asa to siya? Okay na Sa eye bag gid siya? Yes, eye bag. Oh, sa eye bag man ako ibutang. Ayan. This is a primer, so base pag yun sa inyong makeup. But if you want to Pagkalahi use jud kaayo use this Ma'am. alone, you can. Di na po siya imong heavy pag labi na kung di ka gusto nga mag-heavy makeup, bitaw ka. Bitaw. Pwede lang kanira imo ang gamiton. Yeah, sa imo Ma'am Sel. Oo, sunscreen na siya, SPF 50. SPF 50 na siya Ma'am Lyle, no? Oo, SPF Yeah. 50++. Plus na siya. Oh. You can see the Yeah. effect on face. Correct. Sige,